tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid 17. märtsil. COVID hiilib lasteaedade ümber. Millal lasteaedade töötajaid vaktsineeritakse? Kas haigeks jäänud inimesele peaks kompenseerima ka esimese tööpäeva? Need ja muudki teemad toome täna teieni. Uudised alustavad. Tallinn saatis riigikantseleisse kirja, kus tehakse valitsusele ettepanek maksta haigushüvitist juba esimesest päevast. On muidugi ka peresid, kes ei tule sugugi toime ilma selle esimese päevata. Elektritõukerataste hooaeg on avatud. Kõigi liiklejate turvalisuse kaalutlusel on sel aastal mõningaid seadusi muudetud. Liigelge palun turvaliselt. Võtkem arvesse enda oskusi, teadmisi ning palun ärgem pangem teisi liiklejaid ohtu. Uus valguslahendus kaunistab laulukaart, tuletorni ja raadiotorni. Valminud on ka valguskujundus Haabersti risti kergliiklustunnelites. Kui kõik jälle avaneb, üritused hakkavad toimuma, et siis see kindlasti loob igale lauluväljakul toimuvale üritusele väga mõnus atmosfääri. On ulatanud abikäe elanikele ja ettevõtjatele, kuna koronakriis ei näita vaibumise märke. Väikelaste vanemad on vabastatud lasteaia kohatasust. Huvikoolide kohatasu samuti maksta ei tule ja ettevõtjatelt, kes on linna üürnikud, üüri ei küsita. Lisaks tegi linn valitsusele ettepaneku hakata hüvitama ka esimest haiguspäeva. Linnavalitsus saatis riigikantseleisse kirja, mille sisuks on, et haigushüvitist tuleks inimestele hakata maksma juba esimesest päevast, sest on kahtlus, et madalapalgalised käivad ikka endiselt haigena tööl. Kui hea mõte see on, seda kohe küsimegi. On muidugi ka peresid, kes ei tule sugugi toime ilma selle esimese päevata. Et kas teile tundub ka, et praegu on ikkagi olukord, kus madalapalgalised käivad haigena tööl? Ma ei usu. Aga me ju ei tea tegelikult, mis toimub. Kahjuks paljude inimesteks, eriti nende jaoks, kellel on väiksemad palgad, on ka see esimene päev otsustav. Et kui me arvestame sellega, et ka teisest päevast on hüvit 70%, mitte 100, siis see on juba piisav kadu. Ja kui meil on veel esimene päev ilma hüvitiseta, siis paljud kahjuks siiamaani. Inimesed käivad haigusnähtudega tööl, suuremad kolded on ikkagi töö juures. Lisaks muretsevad linnaisad ka inimeste toimetuleku pärast. Vanemad on vabastatud lasteaia kohatasust ja ka vanemad, kelle lapsed käivad eralasteaias või lastehoius, saavad sama suurusega soodustuse. Samuti ei pea kohatasu maksma munitsipaalhuvi koolides, ettevõtjad on linnapindadel vabastatud üürist ja linnaosad jagavad elanikele toidupakke ning maske. Tänane seis on ikkagi selline, et Kristiine linnaosa valitsuse poole pöördub igal nädalal 100 inimest. Paljud neist on uued taotlejad. Ja ma kasutaksin võimalust ja teeksin ka linnaosa elanikel sellise üleskutse, et märkame rohkem üksteist. Riibe sõnul on hea koostöökorteri ühistutega, mis sageli aitavad linnaosa valitsuse abivajajatega kokku viia. Lumi on sulanud ja ilmad soojenevad iga päevaga. See on taas toomas tänavatele ka elektritõukerattad. Tänases olukorras võib tõukerattaga mööda linna vuramine olla suurepärane viis ühistranspordi vältimiseks. Kuid siiski tuleb meelde tuletada, et see oleks turvaline. Kui kaasa mitmeid elektritõukeratastega seotud õnnetusi. Suured kiirused ning kaitsevarustuseta sõitmine on peamised raskete vigastustega lõppevate õnnetuste põhjused. See aasta ongi siis suurim muudatus see, et kui me eelmine aasta nägime erinevaid lapsi sõitmas elektritõukeratastega ilma kiivritata, siis see aasta on alla 16 aastat kõigile kohustuslik, et on kiivrit peas. Kindlasti, mida tähele panna pöörata, on siis see muudatus, et elektritõukerattaga tuleb sõita üksinda. Loomulikult on ka see, et on esimene aasta, kus elektritõukerataste kiirus on reguleeritud, et 25 km/h, et see on piirkiirus. Piirkiirusest hoolimata tuleks jalakäijatele lähenedes kiirust vähendada, kuna elektritõukeratas on väga vaikne ning seda ei pruugi kuulda. Uute seaduste kohaselt on võimalik rikkujaid karistada ka rahatrahviga, seda aga korduvalt tõukeratta valesti parkimise puhul. Me oleme uue seadusega selles mõttes väga rahul, et nüüd on ka selgesti välja toodud, kui palju ruumi peab tõukerattaga sõitja jätma parkides jalakäijale ruumi. Et kui seni siis võib-olla see parkimine oli väga muretekitav koht, siis nüüd seaduses on kirjas, et jalakäijale tuleb jätta 1,5 meetrit ruumi kõnni teel.
Bolti esindaja lisab, et tõukeratastega liikudes peab eriti valvas olema just nurga tagant sõidu või künnidele väljudes ning alati hoidma kaks kätt lingsul. Kui ohutus on kõigile tagatud, on see siiski väga hea alternatiiv autole või ühistranspordile. Eriti palju liigub hooajal elektritõuksidega inimes just kesklinnas, kus parkimine on keerulisem ja kulukam ning vahemaad lühikesed. Kõik erinevad liiklejagrupid peavad sõbralikult mahtuma sellesse väga piiratud ruumi ära, mis on kesklinnas. Liigelge palun turvaliselt. Võtkem arvesse enda oskusi, teadmisi ning palun ärgem pangem teisi liiklejaid ohtu. Ning kõige tähtsam kindlasti erinevad jõujoogid ja liiklemine ei käi kokku. Turvalist kevadhooaja algust kõigile liiklejatele. Tallinn pikendas esimesse klassi minevate laste kooliavalduste vastuvõtmist. Lapsevanemad saavad taotlusi esitada kuni 26. märtsini. Avaldusi on oodata veel ligikaudu 1000 lapsevanemalt. Taotluse elukohajärgse munitsipaalkooli määramiseks saab esitada e-kooli veebilehel e-kool.eu. Vanematele abiks on ka videojuhis eesti, vene ja inglise keeles. Koolide määramisel arvestatakse eelkõige elukoha lähedust koolile ja õdede vendade õppimist samas koolis. Vanemad, kelle laps hakkab õppima erakoolis, välismaal või mujal Eestis, peavad teavitama Tallinna Haridusametit. Teate saab saata e-posti aadressile haridusamet@tallinlv.ee, aga ka vastava internetivormiga. Laupäeval algab kalendrikevad. Nagu igal kevadel ikka tulevad teemaks löökaukude ja teede parandamised. Juba järgmisel nädalal alustatakse ka suuremat ehitustöödega Kadakatee lõigul, mis enne kõike Mustamäe, Nõmme ja Õismäe elanike jaoks tähendab tulevikus kiiremat liiklust. Ehitajate tee ja Akadeemia tee vahel asuva Kadakatee lõigul alustatakse sel esmaspäeval mahukaid ehitustöid, mille valmimisel on oodata, et Mustamäe ja Haabersti kandis muutub liiklus oluliselt sujuvamaks. Tegemist on transiitteega ja kindlasti nii mustamäelased kui ka nõmmekad ja Haabersti inimesed kasutavad seda väga tihti. Ja tee on loomulikult amortiseerunud, lisaks sellele on ka sinna ju tekinud hästi suur uus elamarajoon, pööris elamarajoon ja see tõttu on hästi suured ummikudki seal. Rekonstrueerimisega muutub tee ohutumaks ning kõige rohkem peaksid ummikud vähenema Akadeemia teel. Mis seal siis muutub? Kõigepealt seal tekivad vasakpöördereaad eraldi seisvad. Siis kindlasti, rääkimata sellest, et me asfaldi kogu sulatuses maha paneme, seal tehakse maalga töid, vahetatakse trassid ära. Ja siis tekivad mõlemile poole sõiduteed kergliiklusteed, jalakäijate kergliiklusteed. Üks tee on 3,5 meetrit lai, teine on 2,5 meetrit lai. Vahetame valgustuse, turvaliseks teeme ülekäigurajad, vaegnägijatele preikivid paigaldame ülekäigu kohtadesse. Ehitustööde tähtaeg on selle aasta august. Seni tasub aga arvestada, et töödega kaasnevad Kadaka teel ajutised liikluspiirangud. Teelõigu ümbertegemine läheb maksma 2,3 miljonit eurot. Igal kevadel algab aga linnateedel ka löökaukude aktiivsem parandamine. Sel aastal on Tallinna tänavatel parandatud löökauke juba 2700 ruutmeetri ulatuses. Kui ööpäevane temperatuur on plus 5 graadi, siis saab asfaltitehase tööle panna. Siis hakkame juba laiemal rindel teid korrastama. On siis meil erinevad projektid. On see, kus me parandame lihtsalt teekatted. Tänavatel on suured projektid, kus uued teed teeme ja sisekvartaalsed teed. Nii et Tallinnas sellel aastal tööd jagub päris palju. Tallinna linna kaunistavad uued valguslahendused. Lauluväljakul sai lisaks laulukaarele valgustusega raadiotorn ja tuletorn. Uudne valgusmäng üllatab jalakäijaid ka Haabersti liiklussõrme tunnelites. Lisaks eelmisel aastal valminud lauluväljaku laulukaare ja peahoone valguslahendusele on nüüdses pärast päikeseloojangut valgustuledes ka raadiotorn ja tuletorn. Uus valgustus lisab turvalisus kogu lauluväljaku pargialale ning annab juurde võimalusi ürituste korraldamisel. Kahjuks nüüd koronatingimustes on raske kuidagi öelda, et üritustel saab seda efektiivselt kasutada erinevate efektide tekitamiseks ja valgustuse tekitamiseks, aga see võimalus on olemas, nii et kui kõik jälle avaneb üritused
hakkavad toimuma , et siis see kindlasti loob igale lauluväljakul toimuvale üritusele väga mõnusa atmosfääri . Kaasaegne valguskujundus kaunistab ka nüüd linna ühe olulisema liiklussõlme Haabersti risti kergliiklustunneleid . Erilahendustega valgustus Loomaaia ja Suurhalli tunnelites ei ole lihtsalt tavapärane pika betoonturu kaunistuselement , vaid pakub tunnelis liiklejatele ka mängulõbu . lisaks kirjutati sinna disainivõistlusse sisse ka nõue , et valgustus kui selline peab olema interaktiivne , mis on iseenesest väga tore mõte , et linnaelanikud hakkaksid ka nagu ise saama osa sellest , et ja ise mõjutama seda valgust . ja meil tekkis siis mõte tegelikult mõõta inimeste liikumiskiirust tunneli otstes . ja mõlemas suunas , mõlemas tunnelis on tegelikult laserandurid , mis siis selle inimese kiiruse nagu ära mõõdavad ja sellest tekib ka siis vastav valguslaine tunneli sees . selle objekti maksumus on 410 000 eurot ja meil on ka kaasfinantseerija . Kaasfinantseerija on meil Euroopa Ühtekuuluvusfondist . Haabersti tunnelite valguslahenduse ehitustöid teostas aktsiaselts Elektritsentrum . Lauluväljakul seadis aga valguse paika ettevõte RGB Baltic OÜ . Lähemad päevad on väikese miinusega , seda siis õhutemperatuurilt . Tõotab aga tulla tuuline nädal . neljapäeva öösel on pilves selgimistega ilm ja võib sadada vähest lund . Puhub põhjakaare tuul 3-8 meetrit sekundis . õhutemperatuur on -1 kuni -3 kraadi . päeval on pilves ilm ja pärastlõunal sajab ka lund . Puhub loode- ja läänetuul 3-8 meetrit sekundis . õhutemperatuur on -0 kuni +2 kraadi . reede öösel on pilves selgimistega ilm ja pärast keskööd võib veidi hooglund sadada . Puhub kirde- ja põhjatuul 5-10, puhanguti 12-14 meetrit sekundis . õhutemperatuur on -5 kuni -7 kraadi . päeval on pilves selgimistega ja olulise sajuta ilm . Puhub kirde tuul 5-10, puhanguti kuni 13 meetrit sekundis . õhutemperatuur on -4 kuni -6 kraadi . laupäeva öösel on pilves selgimistega ja sajuta ilm . öö hakul puhub muutliku suunaga tuul 1-6 meetrit sekundis , pärast keskööd pöördub tuul edelasse ja tugevneb hommikuks 4-10 meetrit sekundis . õhutemperatuur on -6 kuni -9 kraadi . päeval on vahelduva pilvisusega ilm ja pärastlõunal pilvisus veel tiheneb ning on oodata lund ja võib ka tuisata . puhub tugev edelatuul 8-11, puhanguti kuni 16 meetrit sekundis . õhutemperatuur tõuseb -2 kuni 0 kraadini . sellised saidki tänased Tallinna uudised . pealinna olulisemad sündmused toome taas teieni homme õhtul kell 18:45 . rahulikku õhtut ja kohtumiseni .